Vhabebi, vhangani, vharathu, vhakomana, vhoṱhe vha lushakani vha tshi ṅamba na vhathu vhoṱhe vha shango vha tshi khou amba vha tshi ri o vha a tshi kona. Vhonani ṋamusi u khou tambula, ndi tshi khou tshimbila nga milenzhe ndi si na tshithu, mara ndi na nnḓu, mara ndi na musadzi, mara ndi na vhana, ndi na vhaḓulu vhanga. Haleluya! Nda tenda nda ri Mudzimu u hone, u hone Mudzimu. Nda gidimela Mudzimuni, ndo ri ndi na thaidzo, hezwi ndi na problem, ndi na vhulwadze ha vhushai. Ndo vhona vhuḽa vhulwadze ha vhushai, a thi ngo gidimela muthuni, ndo gidimela Mudzimuni, ngauri ndo pfa ipfi ḽa Mudzimu ḽi tshi khou ambiwa. Nda ri u pfa ipfi ḽa Mudzimu ḽi tshi khou ambiwa, nda tenda kha zwenezwo. Nda gidimela Mudzimuni, nda gidima nda ri Mudzimu ndi khou ḓa kha vhone, ndi vhone vhe vha mpha zwe nda vha ndi nazwo musi ndi shangoni, na ṋamusi ndi a tenda uri vhone Mudzimu vha ḓo shandukisa nyimelo yanga. Haleluya! Nda gidimela Mudzimuni nga lutendo na nga u thetshelesa. Amen. Nga u thetshelesa na nga lutendo, nga u pfa na nga u thetshelesa na nga lutendo, nda gidimela Mudzimuni, nda ri Mudzimu ndi khou ḓa, ndi khou ḓa kha vhone Murena, a vha nkhathutshele, a vha nkhangwele. Musi vha tshi khou ntsea, nṋe ndi khou rabela, ndi ri Mudzimu wanga a vha nkhathutshele, a vha nkhangwele. Ndo khakha, a thi ngo khakhela vhathu vha ḽifhasi, ndo khakhela vhone Mudzimu. Nda ri kha vha nkhathutshele, kha vha nkhangwele, nda lilela Mudzimu nge nda pfa, nge nda pfa, nda thetshelesa, nda vha na lutendo. Amen. Amen. Nyimelo ya thoma u shanduka. Haleluya. Amen. Nyimelo ya shanduka, vha pfa, vha thetshelesa, vha tenda, zwi a konadzea ṋamusi. Ndi vhulwadze vhufhio kana vhufhio? Ndi vhushai houḽa kana ho tou ambeleliwa ha tou vha kha madzolokwe vhukuma, ha pfi holu lushaka lu songo vha lwa vuwa lwo pfuma, ha pfi holu lushaka kha lu vhe vhashai u swika muṱa woṱhe. Ndi ri nga dzina ḽa Yesu Kristo zwi a konadzea. Haleluya. A vha vhone ṋamusi ndo fhaṱela Mudzimu nṋa nga lutendo. A vha vhone ṋamusi ndo ima phanḓa ha Mudzimu. Vhone vha ri ndo ima phanḓa ha vhathu, ndo ima phanḓa ha vhone, nṋe ndo ima phanḓa ha Mudzimu. Mudzimu vho nthetshelesa, Yesu Kristo vho nthetshelesa, vharuṅwa vha ṱaḓulu vho nthetshelesa, Muya wa Mudzimu wo nthetshelesa. Nga mini? Nga lutendo. Nga u vha ndo thetshelesa, nda tenda. Bivhili i ri munna we a bebiwa e muholefhali, we a tou bebiwa e muholefhali, o tou lu pfa a thetshelesa, a lu thetshelesa a vha na lutendo. Houḽa lutendo lwawe lwa ita uri muapostola Paulo a ambe nga ipfi ḽihulu a ri vhushai muṱutshele, vhuholefhali takuwa u tshimbile. Bivhili i ri hoyo munna a sathu thoma na a sathu kona u tshimbila, Bivhili i ri a takuwa a tshimbila. Haleluya. Amen. Nga lutendo fhedzi. Haleluya. Amen. Na kha vhone arali ṋamusi vha thetshelesa vha vha na lutendo, ṋamusi Mudzimu wanga, Mudzimu wavho u khou shandukisa nyimelo yavho. Ndi vhulwadze vhufhio kana vhufhio? Mudzimu u ya fhodza. Kana vhone vha ofha bammbiri ḽa mulingo, ṋamusi Mudzimu wanga, Mudzimu washu, Mudzimu waṋu u khou fhodza mbilu yaṋu. Haleluya. Amen. Ṋamusi magogo Mudzimu u khou vha fhodza lwa permanent, lwa tshoṱhe. Kana ndi muvhi, kana ndi mini tshine tsha khou ita uri nḓevhe dzi dzinge futhi, dzi nga si tsha dzinga, dzi ḓo takuwa dza pfa, dza fhola, dza fhodzwa nga Mudzimu lwa tshoṱhe, vha kona u pfa nga dzina ḽa Yesu Kristo. Haleluya. Ro neta every day. Haleluya. Amen. Nga mishumo yanu ngari ri a ni vhea zwanḓa nga lutendo no to tshenesa, mara ni tshi yo bva ngeni a ni tshi na lutendo, ni vho humela henefho na murahu, ni vho doubta, dza vhuya dzi problem. Haleluya. Haleluya. Amen. Mudzimu wanga, Mudzimu washu nga kha Yesu Kristo vho ṋea mulaedza vha ri tshimbila vhana vhananga, u vha vhudze nga u thetshelesa na lutendo. Ipfani hezwi ipfi ḽa Mudzimu ḽi tshi ambiwa, thetshelesani hezwi ipfi ḽa Mudzimu ḽi tshi ambiwa, ni yo ita zwenezwo zwine ipfi ḽa Mudzimu ḽa khou amba uri itani zwone. Ri a amba mafhungo afha ra ri vhone a huna muthu na muthihi ane a ḓo tambudza, a huna na muthu na muthihi na mulaya ane a ḓo vhulaya, a huna. Haleluya, haleluya. Mara zwiḽiwa tshi bva u khou doubta, vha khou doubta mini nga riṋe ndo amba. Haleluya. Nda vha vhea tshanḓa, Mudzimu wanga, Mudzimu wavho, Mudzimu washu nga kha Yesu Kristo a vha fhodza. Vha doubta mini? Ndi ngani vha na lutendo luṱuku? A vha na lutendo, a vha vhone nga lutendo ndo kona u ita mishumo yoṱhe heinoni nga lutendo, nga u ofha Mudzimu, nga u tenda kha Mudzimu. A vha vhone ṋamusi nga lutendo. Coronavirus yoḓa 19 days quarantine, madokta a tshi ri vho Mphephu vhone a vha ṱuwi, a vha ṱuwi vhone ri sathu to verify. Mara vhaṅwe vha tshi khou riliziwa, vhaṅwe vha tshi khou fa tsini na nṋe, mara fhedzi dokta dzi tshi ḓa kha nṋe dzi tshi ri vho Mphephu vhone ri nga si ḓo vha litsha vha ṱuwa zwino, vhone ri ḓo to make sure uri na ngoho vhone vho fhodzwa. Haleluya. Mara nda tenda Mudzimu, nda ri Mudzimu wanga ndi Mudzimu a tshilaho, Mudzimu wanga ndi Mudzimu wa tshilidzi, Mudzimu wanga ndi Mudzimu wa lufuno. Nda vha na reference, nda ri Mudzimu uḽa mufumakadzi uḽa we wa mpha ene, we a nthabela vhusiku na masiari uri ndi shanduke, namusi no shanduka, namusi wo no bveledza zwe iwe wo no mu ṋea zwithu zwa zwone, zwino namusi u ḓo ndzhiela nṋe na Mudzimu a ṅwananga u nga si ṱuwi, a u ṱuwi. Ndi ngazwo ndi tshi khou vhudza madokta ndi tshi khou ri vha u tsheke u tou bva vho make sure zwa ri wo fhedza. Vhaṅwe vha tshi khou ṱuwisiwa, mara mbilu yanga i tshi khou duga muthu na nṋe ndi khou ṱuwa nembo hayani, mara fhedzi Mudzimu vha ri iwe wa tou swika u ṱuwa uya hayani zwino, iwe u funa u dzula u swika havhone vhathu vha tou certify straight vha ri na ngoho wo fhola, u kone u bva u ṱuwe, u kone u tshila u sina oxygen, ngauri vhathu vha ni khou tshila ndo vhea oxygen hafha vhusiku na masiari, oxygen yo dzula i mulomoni i ningoni, ndi tshi khou shuma nga oxygen. Vha ri vhone vho Mphephu ri khou tou vha fha 3 days fhedzi u swikela ri tshi vhona zwa ri vhone vha kona nga vhoṱhe. Mara nga fhedzi nga lutendo nda ri Mudzimu wanga u khou ntshumisa, Mudzimu wanga u ya mpfuna, na musi hezwi ndo ima nga lutendo na nga u thetshelesa. Vha khou doubta ni Mudzimu u hone, Mudzimu ndi ene musika ḽiṱaḓulu na ḽifhasi na zwoṱhe zwine zwa vha khaḽo, u katela na nṋe na vhone ro sikwa nga Mudzimu. Mudzimu o bvisa vhana vha Isiraele shangoni ḽa Egipita. A vha bvisa Egipita vha tshimbila sogani. A vhuya a tou ṋekedza shango murwa wawe mbebwa ya ene, ene Jesu Kristo, a tshile kha ḽo ḽifhasi. Huno ḽifhasi ḽone a ḽo ngo tenda khae, mara maṅwalo o ḓi amba nga Yesu, a vho ngo thetshelesa maṅwalo. Hezwi vhone mu vhulunga, hezwi vhone mu vhulaya, vha ri ee na zwino o vha e murwa wa Mudzimu. Ndi vhanzhi hezwi tshino tshivhidzo tsho no aluwa hu si na vhudzulo, vha ḓo ri na ngoho ee na ngoho, ngoho boni ngoho ndi Mudzimu wo tou mu ṋea. Vha tshi vhona ho naka, vha tshi vhona mishumo ya Mudzimu. Haleluya. Nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha ri khou tou pembela, vha songo shidzwa nga nyimelo. Nyimelo i songo vha ita uri vhone vha songo thetshelesa. Nyimelo i songo vha ita uri vhone vha songo tenda Mudzimu. Vhone vha tenda kha vhulwadze. Huna vhathu vhane vha tenda kha vhulwadze, vha tshi tou confessa nṋe na ngoho, nṋe ndi khou lwala ngoho, ha mara ndi mutendi, ha uri nṋe na thi lwali, nṋe ndo fhodzwa. Haleluya. Wa pfa mutendi a tshi to amba tshiri, ha nṋe ndi khou lwala, so ndi khou paka philisi. Mutendi. Mutendi o fhelelaho, hoyo muthu a thi vha mutendi, u kha ḓi confessa vhulwadze. A ri so ndi khou dzhia philisi dza ṱhoho, ndi khou renga grandpa, ndi khou renga mini mini, ndi khou ya u phaka philisi, nṋe ndi a lwala. Mutendi. Huna Bivhili tshi amba zwori u ṱhogomele zwine wa zwi bula nga mulomo wau, ngauri zwoṱhe zwine wa zwi bula nga mulomo wau ndi zwone zwine zwi ḓo vha hone zwenezwo. Kha ri litshe u amba zwithu zwa negative. Amen. Kha ri tende uri Mudzimu vho ri ṋea maanḓa a u shandukisa nyimelo. Mudzimu vho ri ṋea nungo. Haleluya. Kha ri wane Bivhili. Ri khou imbela Mudzimu. O tendeliwa, a funa zwe Mudzimu a mu itela zwone. Vha kona u ḓa fhano phanḓa vha ṋea vhuṱanzi. Haleluya. Vha ṱanziela nga vhuhulwane ha Mudzimu. Arali hu na ane a khou ḓi ṋea vhuṱanzi, ane a khou ḓo amba nga vhuhulwane ha Mudzimu, a songo eneliwa. Arali hu si na, ndi a pfukela phanḓa kha zwo vhuṱanzi. Amen. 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 Vha ḓivha ri vha shangoni hafho na vhabebi vhanzhi vhane vha nga ḓa vha tshi khou vha thetshelesa. Amen. Amen. Nga last week nga Thursday ndi tshi khou ya mushumoni, ndo vha ndo ima ndi khou nyaga network badani hangei thungo dza hune nda dzula hone. Ho ḓa vhaṅwe munna vho vha vho beba setsheke, havhaḽa munna vho bvelela murahu hanga vha ri kha nṋe ndi khou humbela tshifhinga. Nda vha vhudza tshifhinga, a thi ngo vha sedza, ndo sokou vha vhudza tshifhinga mara ndi busy ndo sedza founu. Havhaḽa munna ho vha hu na tombo murahu hanga, vha swika vha dzula tomboni ḽiani murahu hanga. Havhaḽa munna vho ri kha nṋe, ndo ri ndi tshi vha sedza murahu nda wana vho vha vho ambara t-shirt ya red, hafha hu vha na ḽibanda ḽa green ḽo isiwa dzineledzi dza yellow. Vha ri kha nṋe, musidzana ndi khou vhona u na thaidzo. Nda ri why vhone vha tshi ri nṋe ndi na thaidzo, vho vhona thaidzo ḓe? Vha ri ndi khou vhona u na thaidzo khulwane. Nda ri thi thaidzo i khou vhoniwa nga vhone i khou vhoniwa nga nṋe, ndi khou humbela vha ngitshe thaidzo. Vha ri kha nṋe kana u khou nyanga uri ndi itshe thaidzo, a thi nga si itshe thaidzo yeneyi, ndi ḓo ita mini? Ndi ḓo dzhia namba dzau. Nda ri alright. Vha ḓivha uri nṋe ndo vha ndi tshi vho tou vha hafha vhaḽa munna phone namba dzanga, vho ḓo ri kha nṋe ende khou ḓivha ndi mini, a thi na musadzi, so nṋe nda ufha, nṋe nda u ntsha thaidzo, ndi hone hune nda ḓo wa ita mini, wa vha musadzi wanga. Nda ri ho ndi yone ino khou ḓivha i mbadelo. Vha ri hezwiḽa zwithu zwa namba zwa ndina havhaḽa musadzi, havhaḽa munna nda vha sema, nda vha sema. So ndi khou livhuwa Mudzimu vho ngitaho ndi songo vha fha namba havhaḽa munna, maybe nda ḓovha ndi khou amba vho ngitela zwiṅwe zwithu kana zwithu zwo vhifhaho nga namba dzanga, ende na dzina ḽanga ndi songo vha vhudza na uri ndi khou pfhi nnyi. Ndi khou livhuwa Mudzimu, Mudzimu a na maanḓa, vho mpfukisa ende a ndi songo lavhelela uri ndi nga pfuka. Amen. Amen. Na masiari. Haleluya. Nṱhogomele, ndi mulovha ndo ri kha mithini, mulovha mithini wa vhafunzi, ri khou ngauri hu na tshikolo tsha vhafunzi tshine tshi khou vha hone fhano misini. Zwino ro ri khou ḓo vula branch ya tshikolo hafhanoni ya vha tshikolo tsha u funza vhafunzi. Vhafunzi kha vha ita zwa vhukuma. Zwino muṋe wa tshikolo hetsho o vha tshi khou amba mafhungo avhuḓi nga maanḓa, a tshi khou funza, a tshi sumbedzisa u sa vha na nḓivho, u sa vha na vhuṱali ha maṅwalo. Haleluya. A khou amba vhuṱali ha maṅwalo ngauri vhuwe vhathu a ni na vhuṱali ha maṅwalo. Haleluya. Zwino a ri mme awe vho vha vha tshi khou lwala, ene a dzuli na mme awe, mme awe vha dzula shangoni ḽiṅwe, ene u dzula shangoni ḽiṅwe. Haleluya. Zwino mme awe vha ri khae, vha ri ṅwananga ndi khou lwala, vha dzula mme awe vha dzula ṅwananga, ṅwana wawe ndi mini, ndi mufunzi. A ri ṅwananga ndi khou lwala, vha ri khou lwala. A ri mma musi hu na muṅwe mufunzi nga a vha ye kha uḽa mufunzi a vha rabelela, a zwone a ri a vha ye kha vha rabelela. A vha ye a vha rapelela. A mme wa mbaḓelo hai mme ṅwananga ndi ḓo ya ngeini ndo rapeleliwa. Mme awe vha tshi vho ya ngeini vha swika ngei hona mufunzini vha swika vha wana ho vhiwa hu na ḽaini hafhaḽani vhathu vho fola ḽaini vhathu vha khou dzhena. Zwino vhana vhakegulu vha ri vho ima ḽainini vha tshi khou vhona zwine vhalwadze vha khou itiwa zwone. Haleluya. Vha wana uri mufunzi o fara thuba o fara mboma u khou diekanya vhalwadze havhaḽani vhoṱhe. U khou dia vhafunzi, u khou dia upfhi arali wa rwiwa u ḓo fhola. Wana uri houḽa ha khethi kana ndi tshikegulu kana ndi tshikalaha kana ndi ṅwana kana ndi mini. U wana mukegulu vho ima vha ri ha nṋe ndi na pain ngafha ngafha, ndi na pain ngafha ngafha, ndi nga imela zwine zwiḽa. Vha ri ni nga si zwi imeli. Vha ri uḽa mufunzi wa vhilo a i fara zwikheini a khou dia vhathu upfhi a ḓo fhola nga dzina ḽa Yesu Kristo, nga dzina ḽa Yesu Kristo, nga dzina ḽa Yesu Kristo. Vha ḓo khou thuwa nga dzingoma. Mme awe vho ima ḽainini ende vha na pain ya serious. Vha ri ṅwananga nṋe a thi ngo zwi imela, nṋe ndi mbo ḓi khona. A ri mma why vhone vho khona? A ri hei. Vha ri houḽa mufunzi o vho vhila o vha khou dia vhafunzi nga kheini, a vha khou dia vhalwadze nga kheini. Nṋe nda vhona uri pain ine nda vha nayo ngoho u ḓo tou mbulaya, nṋe nda ri nga si zwi imele. Zwino ndi mini? Ndi u shaya nḓivho. Haleluya. Ndi u shaya nḓivho ya u ṱolela mafhungo. Bivhili tshi amba mafhungo a uri nṋe ndi ḓo vhea zwanḓa. Haleluya. Ndi ḓo vhea zwanḓa vhalwadze. A vha ḓivha muthu uri zwino nṋe uri Bivhili tshi amba uri tshifhiwa tshine nda ṋea tshone ndi ṋea tshifhiwa tshine nga mahala. Haleluya. Hetsho tshifhiwa, heinoni mpho ya u rabelela vhone ri tou ṋewa riṋe nga mahala, ri tou ṋewa nga mahala. A ri ngo upfhi ri songo ḓo i rengisa, ri songo ita ya u bindudza. A vha ḓivha muthu uri nṋe ndi ḓo bvisa thaidzo yau, nda ḓo bvisa thaidzo yau iwe fona musadzi wanga. Ha zwa vhukuma hezwo zwithu zwa itiwa zwenezwo nga vhaḓinḓa vha Mudzimu a si vhuyaḓa vhuhulu. Haleluya. Ndi vhuyaḓa uri nṋe ndi a u thusa mara iwe fona nga musadzi wanga. Nṋe ri ḓivha zwi tshi itiwa nga dzi ṅanga hezwo. Ṅanga ya fhodza muḓini wane ya fhodza kale zwiḽa kale vha ḓo vha khela zwine nda zwi amba ḓo zwine vha ḓo zwi tevhela. Ṅanga kale zwiḽa tshifhinga kale kale zwiḽani i vha tshi ri thusa ya wana una kudzina konakaho ya ri koni kwanga ni khou ṱuwa nako ya ri nesa mpho kone ḓo ni loya muḓi woṱhe ni ḓo fanela ya dzhia kwana ṱuwa nako. Haleluya. Yone ṅanga i khou thusa i vha i khou ita mini? Yo sedza ya ri konaka gogo, konaka gogo, ya ri ma ndo vha thusa thaidzo dzavho dzo iwe a thi vhona shongo ya ri u zwi kwama. Ri ḓivha zwi tshi itiwa nga dzimini nga dzi ṅanga. Zwino ra vhona mufunzi a tshi ri ndo thuse ndo thusa iwe mufunzi a zwa ngai a si mufunzi ndi ṅanga. Haleluya. Ndi mufunzi wa fake. Mara fhedzi ri ṱangana na hedzi thaidzo nga u shaya mini? Nḓivho. Haleluya. Zwino Mudzimu vho fhiriṱanya heiḽa nyambedzano vha i fhiriṱanya a mbo thoma u vha na dzitsemano, a thoma u vha na dzitsemano na u sinyuwa zwi tshi khou itea. Haleluya. Ndi ngoho khamusi a tendele mabaya o vha tshi khou mutambudza. Haleluya. O vha tshi khou mutambudza. Ma vha tshi khou mbudza nga muṅwe futhi thine ndi khou ya vhuṱanzi nga khou ya vhuṱanzi hezwoni. Ma vha tshi khou mbudza nga muṅwe matsheloni hafhanoni hafha vha tshi khou nṋea vhone vho ntshela ndi nga vha baba vha ambulula. Vha tshi khou ṋea testimony, vha tshi khou ṋea vhuṱanzi. Vha ri muṅwanyana upfhi u wone muthu ono pfuma tswalene vha ri ḓi gai matswalene mara vha ḓi amiwa nga ri vho directive. Upfhi uḽa musidzana ṅwananyana wavhuḓi o ṱuwa hafha tshi na mufunzi ngafha a tshi ṱuwa ninge a ri upfhi mufunzi o thusa nga maanḓa a tshi khou ita uri ni vhe na nḓivho. Haleluya. Ni vhe na nḓivho, humbele nḓivho na vhuṱali kha Mudzimu. Uḽa ṅwananyana wa ṱuwa ngeni a swika ngeni a ri na thaidzo una ngoho uḽa mufunzi Pascal ha thaidzo ya ndi khou i vhona ndi khou vhona maybe ndo no maybe a swika una thaidzo khulwane, una thaidzo khulu, una thaidzo ndi khou thaidzo ya mara ya tshithu. Haleluya. Haleluya. A mbo ḓi ri kha uḽa musidzana kha uḽa ṅwananyana wavhuḓi u khou vhona lunako, u khou vhona lunako. Uḽa mufunzi a swika a ri ṅwananga i ṱoka u renga mini na mini na mini a ri u tshi renga hezwi 1 2 3 u renge na khondomu. Haleluya. A ri u renge na khondomu. Haleluya. Amen. Mufunzi u khou vhudza ṅwana u tshi renga hezwi kana u pfhi u renga vaseline na mini na mini na mini u renge na khondomu. Uḽa ṅwana a pfhi a ṱuwa a renga a tshi ṱuwa ndi vhona muthu tshihulwane u pfhi a tshi renga a swika vhe nazwo a tshi vhuya huna iṅwe kamara hafhaḽani a bva wo renga wo ita zwone wo renga a pfhi yo dzhena nga ngeini a tshi swika a tshi dzhena nga ngeini a pfhi hai zwino. Khou thusa ari no thusa ila kondomu gai ari ke afi ai iwe zwino ene thomo u ḓivula. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ndi thomo vule zwino. Itapelo yo bene. Itapelo yetu. Ndikuita ndikunodiva ngati ndikushandiwa. Haleluya. Ndikuita ndikunodiva ngo ndiyone ine ḓo ndivhofholola ngasa ndikudza ngo zwithu zwo tshinyala ngati ndiwe ndinothanyela thungo andopfana wa unokitima handikueka iwe mungani wawo u ḓo vhudza ri iwe au ḓivhi zwe a itiwa. Haleluya. Kuita ndimina ngo ndiyone ine ya ḓo ndivhofholola ngo ine ndiyone ine ya ḓo ita zwa ndi wane vhutshilo havhuḓi uri na si ḓo xela u kona goloi lift kumbela lift u khou ḓa henefha SN14 u kona goloi u khou tshena nga taxi lift u kona BMW kana Mercedes Benz kumbela lift vha khou ita mini vha tshi khou binya ngei Haleluya. Amen. Na kumbela lift. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ngo ndiyone ine ḓo ndivhofholola uri ni dzule kha ngoho. Amen. Amen. Zwino ngo shaya nḓivho u humbela lift zwine zwi ḓo itea a u zwi ḓivhi zwa ḓo itea u fanela u vha na mbonela phanḓa. Amen. Amen. U fanela u vha na mbonela phanḓa, u fanela u tshimbila u kha fia heḽi shango a shango ḽa haṋu, shango ḽa Mudzimu, shango ḽa Sathane. Sathane o ḓi ṋea maanḓa. U wana vhusiku musidzana khou bva location nga mulenzhe. Ndi risk ya nthu ene. U khou invite a problem. Wo fha tshelede namela taxi u swike hayani. Hallelujah. Ha ndo tshimbila nga mulenzhe. Wo vhifha last week Koni o tshi khou nea vhuṱanzi. Afho nṋe vhe vha vha vhona stop vha ri fhe phone nga ku 8 nga ku 8 vha ri fhe phone kana phone o i dzumba nga ara thini afhe nda si ro vhulaya vha imba vhavhili vha khou imba vha mukwasi uri a ḓivhi kana u tou hwaliwa nga muruṅwa a mu phushela uri a gidima zwino. Zwona riwo even aware bana azwana bana aware shango ho vhifha 6 o'clock 5 o'clock ari vhe ya u songo wana muthu sa muḓivhi u amba naye kharali tshi amba na vhathu ri sa vha ḓivhi. Amen. Muthu sa muḓivhi kumbela phone ai wona u khou tsha mano na. Hallelujah. Amen. Vhafunzi vhawe vho vha vha tshi tshimbila naye. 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 Hallelujah. Amen. Vachimbira naye, vachimbira naye, vachimbira naye, vachimbira naye, vachimbira naye. Zvino tithe yasho tiri zvino tese tiri eno ne tinoshumira like again tinoshumira like again zvino ndinozochiona zvichiimba atova na combination yavuti muzvona. Amen. Atova na combination yavuti vamwe namusi vayata vamwe zvino zvingasoita zvavodi ndodziimba richikovishwa vamwe kuimba zvavodi ndingamurendo uri atova collective atova chitikiti. Hallelujah. Rakonova chitikiti ngori dzoimba nga maanḓa dzimwe dzinyimbo nyimbo dinzhi kaubve dzinyimbo vhathu ri imbe ri tshimbila Mudzimu mara fhedzi fhungo ḽanga ndi ḽa uri heino ndi sonda ya phodzo, ndi sonda ṋamusi ya u fhodza vhana vha Mudzimu, ṋamusi ndi sonda ya healing, ndi sonda healing service. Healing and anointing service. Hallelujah. Ri khou vha Mudzimu a khou vha fhodza, vha dovha riṋe ra dovha ra vha anoint, ra ḓosa mapfura uri heinoni phodzo yavho i kone u vha phodzo ya permanent. Hallelujah. Amen. Malwadze ndi malwadze o fhambananaho, ri lwala vhulwadze ho fhambananaho. Hallelujah. Rona zwa ri khou lwala vhulwadze ha u sa kona u imba. Hallelujah. Vhulwadze ha u shaedza ndi vhulwadze, wa vhona u tshi shaedza ndi vhulwadze. Hallelujah. Na vhulwadze ha uri khamusi matshelo u khou ṅwala test tshikoloni, final examination, u khou ṅwala maths, wa thoma wa na fear. Heiḽa fear ndi vhulwadze. Hallelujah. So nasi Mudzimu a khou rabela, Mudzimu a khou yo fhodza that fear. Hallelujah. Fear ya u ofha mulingo. Hallelujah. Fear ya u ofha test. Hallelujah. Fear ya u ofha examination paper. Hallelujah. Houḽa ndi fear ine ya u shona that examination paper ndi vhulwadze, sickness. Hallelujah. So namusi kha ino Sondaha ndi Sondaha ya phodzo, ndi healing service ya namusi. Ri khou Mudzimu vha khou vha fhodza vhone, Mudzimu vha khou vha vula dzinḓila, Mudzimu vha khou konisa. Hallelujah. Arali u sa koni tshikoloni ndi vhulwadze, namusi vho vhulwadze u sa kona vhu khou fhola namusi nga dzina ḽa Yesu Kristo. Hallelujah. Amen. Kha ri hallelujah. Amen. Kha ri hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Namusi kana ndi vhulwadze vhufhio kana vhufhio. Hallelujah. Amen. Vhulwadze kana ndi vhufhio. Na next week, ḓo eno Sunday, edzo Sunday dzi tevhelaho ndi Sunday dza phodzo. Ndi khou nyaga vha ḓe na muthu ane a tou zwa uri hoyu muthu u khou lwala vhukuma, u khou lwala vhulwadze vhune a pfhe vhunoni vhulwadze a u fhodziwe. Vhege i ḓaho a vha ḓe navho, vhege i ḓaho muṅwe na muṅwe, kana u lwala vhulwadze vhufhio kana vhufhio, vhege i ḓaho a vha ḓe navho. Mudzimu wanga, Mudzimu washu nga kha Yesu Kristo u khou vha fhodza. Hallelujah. Zwi khou thoma vhege ino. Hallelujah. Ngauri ndi mulaedza vhane ndo wana maḓautsha ṋamusi. Hallelujah. Vhathu ṋamusi tshimbila u yo funza vhananga nga mini, nga phodzo. Hallelujah. U vha vhudza uri ṋamusi nṋe Mudzimu ndi khou vha fhodza, a si riṋe vhane ra fhodza. Hallelujah. Zwino khou takuwa roṱhe, roṱhe ri khou imba luimbo hallelujah, hallelujah. Siyakubonga Nkosi Jesu. Aluimbe luimbo roṱhe, aluimbe luimbo, aluimbe luimbo. Imbani nganye nḓila ndo kona, imbani vhulwadze obisho. Arimbe, ndo kona, arimbe. Hallelujah, hallelujah. Fhasi koliwa Mudzimu, koliwa Mudzimu nga tshifhinga ro dzhena kha mushumo we ra dzula wone ṋamusi. Mushumo we nda dzula wone ṋamusi ndi mushumo wa rabela wone uri ṋamusi Mudzimu a kone u fhodza. Hallelujah. Mudzimu a kone u shumisa nyimelo yavho. Ri ḓo na bugu yashu kha bugu ya Mishumo ya Vhaapostola. Hallelujah. Mishumo ya Vhaapostola ro thoma hanefha kha 3. Hallelujah. Mishumo ya Vhaapostola, Acts. Mishumo ya Vhaapostola. Hallelujah. Kona Bivhili pfunzo yashu ṋamusi kha Mishumo ya Vhaapostola chapter 14 verse 3. Hallelujah. Therefore they stayed there a long time, speaking boldly in the Lord, who was bearing witness to the word of his grace, granting signs and wonders to be done by their hands. Hallelujah. Thank you. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Say, Lord Jesus. Lord Jesus. You are our Lord. You are our Lord. You are our Savior. You are our Savior. Hear us today. Hear us today. And answer us today. And answer us today. Give us the spirit of boldness. Give us the spirit of boldness. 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 Must be upon us. Must be upon us. Hear us, O Lord. Hear us, O Lord. Answer our prayers today. Answer our prayers today. You know what we are going through. You know us well. We need you unto our lives. We need you unto our lives. We need you unto our family. We need you unto our family. We need you unto our educations. We need you unto our education. We need you unto our ministry. We need you unto our ministry. We need you unto our businesses. We need you unto our businesses. We need you unto our parents. We need you unto our parents. Help us, O Lord, Help us, O Lord, to do your will. to do your will. Your will is very much important unto us. Your will is very much important. Thank you, Jesus. Thank you. Clap the hands, clap your hands, clap your hands. Thank you. Sit down, sit down. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Musi ri tshimbila mudzimu ro takala. Hallelujah. Amen. Musi ri tshimbila mudzimu ro takala nga maanḓa, ro takala nga maanḓa. Mudzimu vha kona u dzhenelela, vha rumela tshilidzi tshawe. Hallelujah. Amen. Musi na mugela mudzimu no neta, tshilidzi tsha mudzimu a tshi koni u vha hone kha riṋe. Hallelujah. Musi u tshi ḓa kerekeni wo neta, tshilidzi tsha mudzimu tshi nga si ḓo vha kha hone kha iwe. Hallelujah. Musi u tshi ḓa kerekeni u funa u ḓa u vhurenani. Hallelujah. U funa u ḓa u vhurenani wo takala. I ḓa wo takala kerekeni, u songo tou nga ḓa khou phushiwa, u tshi pfi imba u songo imba nga ri khou phushiwa. Tshilidzi tsha mudzimu tshi nga si ḓo vha hone kha iwe. Hallelujah. U tshi pfi kha ri imbe hallelujah, hallelujah, sia. Tshilidzi tsha Murena tshi nga si ḓi kha vhone. Hallelujah. Tshilidzi tsha Murena tshi nga si ḓi kha inwi. Hallelujah. Amen. Tshilidzi tsha Murena tshi nga si ḓo vha hone. Hezwi u tshi imbela mudzimu, u tshi pfi a imbele mudzimu, tshifhinga tsha imbela mudzimu, imbela mudzimu u vhurenani. Hallelujah, hallelujah, siyabonga Nkosi Jesu. Tshilidzi tsha Murena tshi a tsa tsha ḓa kha nṋe. Hallelujah. Ene mudzimu, muya mudzimu wa kona u take over. Hallelujah. Zwino ri khou imba ri namani, tshi nga ri a ri vho murenani. Hallelujah. Hezwi ri tshi imba ri murenani, hezwi ri tshi imba ri vhurenani ha mudzimu, hezwi ri tshi imba ri vhurenani ha mudzimu, ndi mini tshine tsha itea? Tshilidzi tsha mudzimu tshi mbo ḓi vha hone kha riṋe. Tshilidzi tsha mudzimu tshi tshi hone kha riṋe, ha kona u vhonala vhuṱolo na maḓembe. Hallelujah. Mudzimu a kona u pfa zwithaidzo dzanga. Hallelujah. Mudzimu a tshi ḓivha, vha ḓivha ngori mudzimu vha ḓivha zwine zwa dzimbiluni dzashu. Hezwi nṋe ri tshi imba ro takala, hezwi ri tshi imba ri kha huvha hone ha Murena, hezwi tshilidzi tsha Murena tshi no vha kha riṋe, mudzimu a ita hezwinoni, hu mbo ḓi itea vhuṱolo, ha mbo ḓi itea maḓembe. Hallelujah. Mudzimu a mbo tsha nyimelo. Amen. Hallelujah. Amen. Hezwi ri tshi imba, so ndi mga ro tou foseliwa, vhathu vha nga kona u foseliwa ḓa kerekeni, vha nga kona u imba, vha songo ita tshilidzi tsha Murena tshi nga si vhe hone kha vhone. Hezwi u tshi bva kerekeni, u tshi bva hayani u ḓa kerekeni, u siho vhurena na mudzimu, tshilidzi tsha Murena tshi nga si kone u vha hone kha iwe. Hallelujah. Hu nga si kone u itea vhuṱolo na maḓembe kha inwi. Hallelujah. Ngauri ri khou uri mudzimu uri hu itea vhuṱolo na maḓembe, riṋe ri funa u funza heinoni ipfi ro takala. Arali na nṋe nda funza heinoni ipfi ndi songo takala, mbilu yanga i tshi khou vhavha, mbilu yanga i tshi khou humbula business dzanga, mbilu yanga i tshi khou humbula problem dzanga, a huna tshithu na tshithihi tshine tsha ḓo itea. Hallelujah. Hu nga si ḓo itea vhuṱolo, hu nga si ḓo itea maḓembe. Hallelujah. Mara fhedzi arali nda nga imba nda ḓa nda funza, nda ima phanḓa ha vhiwe ndo takala, nda amba ipfi ḽa mudzimu, ndi vhurena na mudzimu, hu itea tshilidzi tsha mudzimu tshi mbo ḓi vha hone kha nṋe, tsha vha hone na kha vhone. Hallelujah. Hezwi tshilidzi tsha mudzimu tshi kha nṋe na kha vhone, ha kona u itea vhuṱolo, ha kona u itea maḓembe. Hallelujah. Hu khou balelwa u itea vhuṱolo ngauri vhone vha vha si kha vha hone ha mudzimu. Hallelujah. Amen. Amen. Zwino ri funa u tendela tshilidzi tsha mudzimu uri tshi vhe hone kha riṋe. Ri funa u ḓa kerekeni ro takala, ri funa u imbela mudzimu ro takala, uri tshilidzi tsha mudzimu tshi kone u vha hone kha riṋe, uri mudzimu a kone u ita vhuṱolo na maḓembe. Hallelujah. Vha funa u takala. Hezwi tshi ri ndi tshifhinga tsha u rabelela zwino vhathu kha vha ḓengene vho takala, uri hezwi tshi vha rabelela riṋe ro takala, u kone u vhona maanḓa a mudzimu. Hallelujah. Vhunga ṋamusi u khou ita mudzimu vha khou shuma mushumo wavho. Hallelujah. Vha khou ri shumisa ni ṋama ṋamusi, nga hobane heiḽa ndi sonda, ndi sonda ya phonzo, ndi sonda ya phonzo, ndi sonda Ya vha ḓolisa mapfura uri tshiṅwe na tshiṅwe tshi kone u vha permanent kha vhone. Haleluya. Na musi vha khou fhodzwa nga lutendo lwashu, nga lutendo lwanga, nga u thetshelesa hanga, nyimele yavho i khou shanduka. Haleluya. Nga u tenda hanga na u tenda ha mma ri khou shandukisa nyimele yanu. Ni khou yo phasa zwikoloni, ni khou yo ṅwala mulingo no takala, a huna na subject na nthihi ine ya ḓo ni balela nga lutendo lwanga na nga lutendo lwa mma. A huna lubambiri na nthihi na mulingo ḽine ḽa ḓo ni tshuwisa. Zwoṱhe ni khou yo ṅwala no takala. Haleluya. Hallelujah. Amen. Acts chapter 14, verse 8, 9, and 10. Hallelujah. Rife urwete. Hallelujah. Verse 8, 9, and 10. Hallelujah. Amen. And in Lystra, a certain man without strength in his feet was sitting, a crippled man from his mother's womb, who had never walked. This man heard Paul speaking. Paul, observing him intently and seeing that he had faith to be healed, said with a loud voice, stand up straight on your feet," and he leaped and walked. Hallelujah, hallelujah, 10, not 11. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Muḓini wa Lisitara ho vha hu na muṅwe munna we a vha a tshi ṱwa o dzula, ngauri o vha o holefhala milenzhe, we a vha a sathu u tshimbila tshe a bwebwa. Vha ḓo bva. Hoyo munna o vha e muholefhali, o vha e muholefhali u bva tshe a bebwa, u bva thumbuni ya mme awe. Hallelujah. Amen. Bibili iri o vha e muholefhali u bva thumbuni ya mme awe, a sathu na u tshimbila. Hoyo munna a muholefhali u bva thumbuni ya mme awe, a sathu na u tshimbila. O vha e muholefhali u bva thumbuni ya mme awe, o vha munna hathu na u tshimbila. Everything is possible with our God. Hallelujah. Amen. Zwoṱhe zwi a leluwa. A huna tshine tsha konḓa, a huna tshine tsha konḓela Mudzimu washu. Khoyo munna wa muholefhali, munna wa muholefhali we a vha e muholefhali u bva thumbuni ya mme awe, a huna tshine tsha konḓa tshi tshi konḓela Mudzimu. Zwoṱhe zwi a leluwa. Hallelujah. Amen. Zwoṱhe zwi a leluwa. Arali zwoṱhe zwi a leluwa, zwoṱhe zwi a konadzea. Arali zwoṱhe zwi a konadzea, zwoṱhe zwi a konadzea kha Mudzimu. Onoyo a thetshelesa Paulo a tshi khou amba. Hallelujah. Uri zwoṱhe zwi konadzee kha Mudzimu, vha kone u thetshelesa hezwi tshifhe muhulu ḽi tshi amba. Hallelujah. Amen. Vha kone u thetshelesa uri zwoṱhe zwi konadzee, vha kone u thetshelesa hezwi tshifhe muhulu a tshi amba ipfi ḽa Mudzimu. Tshihulwane ndi u thetshelesa. Vha thetshelesa tshi amba ipfi ḽa Mudzimu, zwoṱhe zwi a konadzea. Amen. Amen. Kha vha thetshelese vha ḓo phasa, kha vha thetshelese vha ḓo bvelela, kha vha thetshelese vha ḓo fhodzwa, kha vha thetshelese maswina a ḓo shavha, kha vha thetshelese zwi a konadzea, kha vha thetshelese vha ḓo funzea, kha vha thetshelese hezwi ipfi ḽa Mudzimu ḽi tshi khou ambiwa. Ndi vhulwadze vhufhio kana vhufhio ṋamusi, arali vhone vha thetshelesa, zwoṱhe zwi khou konadzea. Hallelujah. Amen. Zwoṱhe zwi khou ita mini? Onoyo a thetshelesa Paulo a tshi amba, Paulo a tshi mu lavhelesa a vhona zwa uri u khou tenda zwa uri o fhodzwa, a nga fhodzwa. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Arali vha nga tenda, arali vha nga thetshelesa, vha tenda, zwa uri vha ḓo fhodzwa. Zwi a konadzea. Aleluya. Amen. Zwi a konadzea ṋamusi heyo pain ine wa vha khayo, u sa kona hune wa vha khaho tshikoloni, ṋamusi ndi ri u ḓo kona tshikoloni nga dzina ḽa Yesu Kristo. Ṋamusi vhulwadze vhu ḓo vha ṱutshela nga dzina ḽa Yesu Kristo. Vhushayi vhu ḓo vha ṱutshela nga dzina ḽa Yesu Kristo. Aleluya. Ndi vhulwadze vhufhio kana vhufhio, kana ndi pain ifhio kana ifhio, ṋamusi i ḓo vha ṱutshela. Aleluya. Amen. A amba nga ipfi ḽihulu a ri, takuwa u ime nga milenzhe yau. Huno a takuwa a tshi khou thamuwa a tshimbila. Aleluya. Amen. Aleluya. Amen. Vha pfa na musi ndi tshi amba, ndi khou amba nga ipfi ḽihulu. Vhone vha ri ndi khou amba na vhone, nṋe a thi khou amba na vhone, ndi khou amba na pain ine ya vha kha vhone, ndi khou amba na thaidzo ine ya vha kha vhone. Ndi ri kha i vha ṱutshele nga dzina ḽa Yesu Kristo. Aleluya. Amen. Vhoṱhe vhane vha vhaisala, vhoṱhe vhane vha lwala, ndi khou amba nga physical sickness, nga vhulwadze, ane a fa pain, ane a na vhulwadze zwino, ndo ḓa nga line nga line nga line, ri khou ni rabela noṱhe ṋamusi. Heyo service ndi service ya u rabela ya phodzo. Vhoṱhe ane a tou vha na physical illness, ane a khou tou pfa pain, ane a vha ane a khou lwala, ane nḓevhe dzawe a dzi si zwone, ane milenzhe yawe a i si zwone, a vha ḓe ngeno phanḓa. Aleluya. A vha ḓe ngeno phanḓa. Aleluya. Muṅwe na muṅwe ane a vha na vhulwadze, muṅwe na muṅwe ane a vha na pain, muṅwe na muṅwe ane milenzhe yawe ya vhavha, a vha ḓe ngeno phanḓa. Aleluya. Amen. A vha ḓe ngeno phanḓa. Aleluya. A vha ḓe phanḓa. Ndi khou amba dzi pain nga malwadze, mulwadze muṅwe na muṅwe, mulwadze vhufhio kana vhufhio, ṋamusi ho vhulwadze vhu ḓo vha ṱutshela nga dzina ḽa Yesu Kristo. Ṋamusi heyo ni pain, kana u na stomach pain, kana mala au thumbuni yau a vhofhana, hu khou vhofholowa ṋamusi nga dzina ḽa Yesu Kristo. Aleluya. Ṋamusi ri khou thathedza thaidzo dza vhiwe ṋamusi. Ṋamusi ri khou yo thathedza dzithaidzo dza vhiwe. Aleluya. Ṋamusi ri khou thathedza malwadze a vhiwe. Haleluya. Ri vhone luimbo nga fha murahu. Haleluya, haleluya. Ri khou rabela vhalwadze vhoṱhe nga dzina ḽa Yesu Kristo. Pain iṅwe na iṅwe, muṋe wa dzitshaka, muṋe wa zwoṱhe, vhone vha fhadza. Nkosi Jesu. Haleluya. Haleluya. Siyakubonga Nkosi Jesu. Haleluya. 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 Siyakubonga Nkosi Jesu. Arimbe, arimbe, arimbe. Arimbe, arimbe. Baba nga dzina ḽa Yesu Kristo a Nazareta, Baba kha zwoṱhe. Haleluya. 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 Siyakubonga Nkosi Jesu. Haleluya. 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 Nkosi Jesu. Zote zwine vha zwine. Mudzimu washu nga kha Yesu Kristo u khou vha fhodza. Haleluya. U khou vha fhodza vhoṱhe. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Vhana vha tshikolo, vhana vha tshikolo, vhana vha tshikolo vhoṱhe, vhana vha tshikolo vhoṱhe, ḓani noṱhe, vhana vha tshikolo noṱhe. Baba ndiani walonga Baba ndiani walonga Noṱhe vha tshikolo, Judy, ḓani tshikolo, vha tshikolo ḓani. Baba ndiani walonga kudani Noṱhe vha tshikolo vhoṱhe. Dzinani ḽa Yesu Kristo wa Nazareta, vhone baba vha khwaṱhisedza Vha Kriste. Ri tshi hwelela na vharuṅwa vhoṱhe vha ngei ṱaḓulu. Mama ndiani walonga Vha tshi vha na kazi ya wana ḓe vha Yesu Kristo wa Nazareta. Baba ni wali Yesu Kristo wa Nazareta. Ni vhone kona zwoṱhe, ni vhone sabalo nga tshifhinga kona zwoṱhe vha vha dzina Yesu Kristo wa Nazareta vha vhukutana vha vhukonise vha vha na tshikolo na zwina zwiṅwalwa zwoṱhe vha kha zwi vhonala hoyo vhonala tshedza ngauri vhone murena wa hone baba vha mukonise na vhasiki na hanengei na vhukati ha kilasi vha vha kha zwoṱhe dzina Yesu Kristo wa Nazareta vha vha zwa vha sa fheli mudzimu wa dzina Yesu Kristo wa Nazareta mutshidzi baba ni vhone kona zwoṱhe Jesu i number one. vha vhakonise na tshikolo vha kona u ḓala nḓivho vha vha kaidza Number one. baba kha zwoṱhe vha vhone baba Jesu i number one. Baba chikunangedza ḓuvha hanengei na vhathitshele vhoṱhe vha vha mutakale vha vhone vha Jesu i number one. Yesu Kristo wa Nazareta mutshidzi baba ṅwana wa baba vha kha vha vha kha zwoṱhe ri khou gaedza na kha mililo yoṱhe ya Satani baba vha vha konise na kwenda tshikolo baba kha zwoṱhe hoyo vhonela tshedza kha mishumo yavho yoṱhe baba vha kona Number one. Number one. Jesu i number one. Number one. Hoyo vhonela tshedza tshedza kha zwoṱhe vhone vha kona hanengei tshikoloni baba vha vha na nḓalenzi ya kha mishumo yavho yoṱhe Yesu Kristo wa Nazareta mutshidzi baba Jesu i number one. Number Jesu i number one. Number one. Number one. Jesu i number one. Jesu i number one. Number one. Number three. Number one. Number one. Jesu Jesu i number one. Jesu i number one. Number one. Jesu i number. Jesu i number one. Number one. Number one. Number one. Jesu number Jesu i number one. Number one. Number one. Number one. Jesu number one. Number two. Number one. Number one. Number one. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. I say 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 rejoice. Murena, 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 Murena. Dzina Yesu Kristo wa Nazareta mutshidzi vhone baba vha khwaṱhisedza vha kona zwoṱhe ri kaidza na mililo yoṱhe ya Satani Yesu wanga, Yesu wanga, Yesu. Ri hulisa dzina ḽau, ḽiwa nga mavhone. Ri hulisa dzina ḽau, ḽiwa nga mavhone. Ri hulisa dzina ḽau, ḽiwa nga mavhone. We glorify your holy name. We bow before you. We glorify your holy name. We bow before you. We glorify your holy name. We bow before you. Amen, amen. Amen, amen. Hallelujah. Amen, hallelujah. Amen. Amen, amen. Hallelujah. La machero, liziwanga Yehova. Atiliwi, la machero, liziwanga Yehova. Amen, amen. Amen, amen. Hallelujah. Amen, hallelujah. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha And Omega. You are. Omega. Yahweh. You are Yahweh, Alpha and Omega. Yahweh. You are Yahweh, Alpha and Omega. Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. Yahweh. You are Yahweh, Alpha and Omega. Yahweh. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. Yahweh. You are Yahweh, Alpha and Omega. Vha ri ṅwana nga tshimbila uyo funza vhana nga u thetshelesa na u tenda uri zwi vha tshi tenda ndi funza na tshivhidzi nda ita vhuṱolo kata na mademe. Baba ndi a vha humbela matsheloni a musi ndi ri khotsi na maanḓa oṱhe ri khou rabelisa vhalwadze vhoṱhe vhane vha zwibadela vhane vha vha miṱani yavho vhalwadze vhoṱhe vhane vha khou lwala mulwadze muṅwe na muṅwe na vho miṱani yavho na vhane vha khou tshimbila ndi ri kha vhonale maanḓa a Mudzimu kha vhonale lufuno lwa Mudzimu dzinani ḽa maanḓa dzinani ḽa Yesu Kristo ayo vhonala maanḓa a Mudzimu ayo vhonala lufuno lwa Mudzimu kha vhalwadze vhoṱhe kha uthe vharuṅwa vha phodzo kha vhathe vha yo fhodza mulwadze muṅwe na muṅwe ane a khou lwala vhulwadze vhuṅwe na vhuṅwe na malwadze ane a pfi a phodzwe nga a ṱutshele vhana vha Mudzimu. Ndi amba na iwe vhulwadze iwe u sa ambeli nga dzina ndi amba na iwe malwadze vhane vha sa ambeli nga madzina ndi ri ṱutshelani ya mivhili ṱutshelani avha vhathu nga dzina ḽa maanḓa nga dzina ḽa Yesu Kristo ayo vhonala maanḓa a Mudzimu ayo vhonala lufuno lwa Mudzimu kha vhalwadze vhoṱhe nga dzina ḽa maanḓa nga dzina ḽa Yesu Kristo. Amen. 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 Zwo luga. Arali vha ndele Mudzimu zwanga. Next vhege ḓaho Mudzimu washu vha ri Mudzimu wa fhalani kha bugu ya Mishumo ya Apostolo chapter 8 chapter 14 uthoma vha ri Mudzimu vha vhea tshilidzi tshavho vha tshi nga vhona musi rine ri tshi khou vha imbela takala ndi ḓo humbela luimbo lwa fhedzisela holani you are Yahweh musi tshi fhedza u amba hezwo ndi hezwi ri imbe hono luimbo vha ri Mudzimu vha ri mini vha ri musi vha tshi vhona ri tshi vha imbela ro takala ri tshi funza ro takala vha ri vhone vha ḓisa tshilidzi vha ro ḓisa tshilidzi vhone Mudzimu vha kona u ita vhuṱolo vha kona u ita maḓembe. Haleluya. A ri wane luimbo you are Yahweh mufunzi a tshi khou takuwa.